txhib taws lawm. Txhib taws nyob tim uas Holmen, xeev Wisconsin na. Qhov no na niam Xov Txiab Lis nyob Holmen na. Txhib taws. Sib zog me ntsis mas nws twb txhib tau ntau kawg os. Tshuav pawg no, cov no yog ntoo qhib nkaus nkaus xwb na, tseem nyoos nyoos na. Nyuam qhuav txiav puag nram no los, puag nram no. Ces wb nyuam qhuav thauj nrad los txog qhov no twb yog peb lwm lawm os. Tau pawg no ces nws twb txhib tau pawg tom no lawm na. Wb xuas lub uas cav txiav nyom no cab los xwb na. No yog lub cav txiav nyom na. Lub cav txiav nyom no yog ntsa ntiaj, ces tis rau lub uas me nyuam laub no, ces uas muab cab los peb lwm na, tau pawg no, ces nws twb txhib tau pawg ntawm no ntau kawg thiab. Cov taws qhib no mas rauv ciaj ncaig tshaj plaws, zoo ci nqaij noj tshaj plaws na. Qhov no mas yuav los thauj los lwm hnub qhuav zog no ces tau rauv ci nqaij noj na. Qhib rauv taws ci nqaij noj mas qab tshaj txhua hom taws na. Sab sab los? Fas thiab no txhib taws na. Kav tsij txhib kuv thaij koj tso rau hauv YouTube kom Hmoob Nplog paub hais tias nyob Amelikas kuj txhib taws thiab. Qhov no mas yog txhib taws xa lav tau ci nqaij noj xwb, yeej yuav tsis rauv ua tshais hmo. Hauv tsev ces nws yeej muaj fais fab rauv ua tshais ua hmo lawm. Qhov no ces yog ci nqaij noj nkaus xwb. Sib zoo mas. Ub, tawg lauj. Txhob ntshai tsam mob rab taus mas. Rab taus koj yeej design los mus txhib taws xwb hos. Ub, cas tsis ncaj li, thoob niag taws loj luaj, tej ub tej no xwb. Ces thiaj tsis yog tib co xwb mas. Ok.